Hallelujah. Komwi oh ngehi me kahrehiong Sises eh ketidohng sampah wet, pwe I kamehlele ma atail wiewia mwahu kak komourkitailla, a sohte kahrepen Sises en ketido. Ma atail pelien lamalam de pwukoa doadoahk kan de kadek apwalih aramas kak komourkitailla, a I kamehlele me sohte, de sohte kahrepen Sises en ketidohng sampah wet. Ih me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Aiseia 64:6. E kadehde ma atail wiewia mwahu kan samin. Samin, samin. Sohte ehu soangen koasoi me kitail kak nda. Pein Koht mahsanih me atail wiewia mwahu mwohn silangi e samin. Eri kapinga Koht, I sohte koasokoasoia omw wiewia mwahu e suwed. Ahpw omw wiewia mwahu sohte kak komourkala de ahi wiewia mwahu sohte kak komouriehla. Mehkoaros me kitail padokedi kitail pahn dolung, ahpw atail wiewia sohte kak komourkitailla. Ih me I kin koasoia. Kahrehda e kesempwal ong kitail, kitail en pilada me mourki kupwuren Kauno, awiawdehkin kitail dahme sapwellime mahsen mahmahsanih, medemedewe ni rahn ipwong. Oh ese me atail seiloak pohn sampah wet mie atail imwintihti. Eri ni atail ipwidier wie momour, kitail ese me kitail pahn mehla. Ahpw ia mwomwen omw ese me ke pahn mehla, ma mie sapwellimomwi kaunopada de sohte? Ihte komw wie momour kohwei oh pwuriamweiki mehla lel komwi. Pwe kitail koaros wehwehki me kitail pahn mehla, ahpw kitail sohte wehwehki iahd. Eri ong kitail, kesempwal ong kitail, kitail en kak ese kaunopada mwohn atail pahn pedoisang nan paliwar wet. Kapinga Koht pwehki soahng ehu me I kilikilang rahnwet, dahme wiewiawi nan Washington de nan White House, duwen irail kau de Trump supporter kau arail pedolongla nan ihmwo, me kahrehiong irail Congress me anahnehier Trump en doudier, mendahte ma saik lel rahn en eh doudio, re anahnehier en doudi. Irail point out Trump, uwen suwed en Trump, soahng kan me wiadahr. Pein ngehi kilikilang, ngehi medemedewe, pwehki irail me kahrehda dahme aramas kau pwedkihlong, pwehki arail mwersuwed. Irail sohte koasoi mehlel ong aramas kau oh koasoia ni sansal me irail me pirapahla nan arail usuhs kau. Ahpw dahme wiawi, irail keisang pai, irail point out Trump me kahrehda kahpwal wet. Ahpw I kamehlele me re sapwungala pwe irail me kahrehda kahpwal wet. Mendahte arail mwomwen likou mwahu, koasokoasoi mwahu, ahpw witness kan me kasalehda arail pirapahla usuhs kan. Eri ngilingil en blame Trump me wiahda sapwung wet, ahpw re sohte kilang pein irail me irail me wiahda sapwung wet. Iei mwomwen tepel eh kin wie doadoahk. Tepel eh kin wiewia soahng kan nan mouren kitail aramas me I koasoia me paliwaren aramas e wiahte dohn ngehn. Eri Ngehnen Koht sohte kak likamw. Ngehnen Koht ansou koaros e kin mehlel. Re pil kin koasokoasoia me re kin kapakapki Trump mehkan mehkan. Ahpw kitail kak kilang Me aramas ekei me likouda mwohmwahu masliki, but we don't know inside. Eri dahme I men koasoia duwen kitail aramas, sangete nin tapio, atail sohte kin men kitail me sapwung. Ahpw kitail kin kapwopwoniki de blameki mehteio me ih me sapwung. Iei me wiewiawi nan White House me tepda ni esilo. Eri aramas ko kapwopwonkihda Trump me wiahda sapwungo, anahnehier en kommoaldier rahnohte, sohte pwukoa ieu pahn kohieng pil nan ohpis. Ahpw pein irail sohte kilang pein irail. Me irail me kahrehda kahpwal wet, kaidehkin Trump me likwerihdo pweino. Eri nan wasahn kaweid me I men wadohng kitail pahn tepdasang nan pwuken Genesis, irelaud 2, iretikitik 9, ni imwilahn iretikitik 9o, e mahsanih, nan werengen mwetuwelo mie tuhke riapwoat, iei tuhkehn komour, oh pil tuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme suwed. I men pwukadahte wasaht pwehn kak sewesei kitail, pwe kitail en kak kilang me Koht kapikada mwetuwel ehu oh pwilikihdi aramaso nan mwetuwelo de pwopwoudo, oh kehkehlingkihong ira me tuhkehn kehsehki aramas, wasa kadehde me mie tuhke riapwoat mie. Ehu tuhkehn komour, a ehu tuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme suwed. Oh nan mwetuwelo iei wasa me Koht oh pwopwoudo kin ehupene ie. Koht kin ketido oh irail ehu sili nan mwetuwelo. Kitail kak kilang nan irelaud 1 kohdi duwen manaman en mahsen me Koht mahsente soahng koaros wiawi. Oh ni ansou me kapikada mwetuwelo oh pwilikihdiong aramaso nan mwetuwelo, oh pein ih mahsanih me ohlo sohte kak kelekelehpw, anahne sawasepe. Ahpw kameirkelikihala ohlo oh kihsang apwoatin kopwuo oh wiahkihda liho. Ahpw lel ansou ehu nan irelaud 3, me serpento de sineko ketewehdi de pitihedi pwopwoudo. Ni ansou me liho sohsohpai tuhkehu, a iei ansou me sineko lokaia. Iet dahme mahsanih de koasoia de patohwan nan iretikitik 1. I pahn wadekedi iretikitik 1 kohdi. Eri sineko ih mahn me keieu mwersuwed nan pwuken mahn akan me Koht de Kauno Koht ketin wiahda. E ahpw idekda rehn liho, mehlel apwoat me Koht ketin keinapwihsang kumwa en dehr tungoale wahn tuhke kan en nan mwetuwel et? Tepelo men ira anahnki ansou mwahu pwe ira en kak koasokoasoi. E pwukada mehkot me mwomwen me sehse. Ese me Koht mweidohng ira mehkoaros, ehute me Koht keinapwihsang ira. Tuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme suwed. Ahpw e kalelapak rehn liho ma mehlel pwoat me Koht irehsang ira tuhkehn nan werengen, de tuhkehn nan mwetuwelo. A liho koasoia me soh, Koht mweidohng kiht tuhkehn nan mwetuwel et pwon. Ahpw ehute me Koht keinapwihsang kiht, iei tuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme suwed. Liho koasoia, dene ma se pahn tungoale wahn tuhkehu, rahnohte se pahn mehla. A iei ansou me sineko ahneki ansou mwahu oh koasoiaiong liho me Koht ki likamw. Koasoiaiong liho me Koht ki likamw. Dene likamw pwoat men. Dene ma kumwa pahn kang wahn tuhkehn, a kumwa pahn marainla duwehla Koht. Tehk mwahu dahme ke kin koasokoasoia. Pwehki tepel ih kaun en likamw men, ahpw koasoia me Koht likamw. Eri dahme I kesempwalki, dahme kitail kin koasokoasoia, e kin wia kasalepen dahme kin momour loalata. Eri I pahn wadohng kitail iretikitik 5 kohdi, Koht mahsanih, Koht mahsanih men pwehki e mwahngih me ni ansowohte me kumwa pahn tungoale wahn tuhkehn, kumwa pahn marainla oh duwehla Koht, pwe kumwa pahn esehla dahme mwahu oh dahme suwed. Ira manokehla me Koht mahsanih ni ansou me kapikirada, e mahsanih kitail wiahda aramas me rasehng kitail. Kitail kepikipikda duwehte Koht. A sineko koasoia me likamw pwoat dahme Koht mahsanihong. Pwe dene ma kumwa pahn kang tuhkehn de wahn tuhkehn, kumwa pahn duwehla Koht. Kumwa pahn esehla dahme mwahu oh dahme suwed. Nan iretikitik 6 e kadehde liho eri lingankihda tuhkehu oh men tungoalehda wah ko. E ahpw lemehda kamwahupen eh pahn marainla, ih eri dolung wahn tuhkehu oh tungoale. E ahpw pil kihong eh pwoud pwehn pil iang tungoale. Ni ansou me ira koasokoasoipene, liho ahpw medewelahr kamwahupen ma pahn kang tuhkehu. Sohte kasuwed pehiu. Oh ih eri medewedahr en sapeikiong Koht. Ih eri dolung tuhke de wahn tuhke me Koht mahsanih kedehr. Ni ansou me dolungehr wahn tuhkehu, kang wahn tuhkehu, sohte mehkot wiawi. Me wehwehki Adam kesikesihnen limwah mwurin liho. Ni ansou me kang wahn tuhkehu ahpw pirekek kihong Adam, Adam eri iang kang. I kamehlele me pwopwoud ehu uhdahn ohlo me ahneki, ia duwen ei pahn nda, pwukoahn soahng koaros de responsibility. Pwukoahn soahng koaros ong nan eh peneinei de eh pwoud. Koht kapwukoahki ohlo. Pwe ni ansou me liho kang tuhkehu saik mehkot wiawi. Ahpw ni ansou me ohlo iang kang, a iei ansou me ira diarada me ira kilisou, ira namenekda, ira masepwehkada, me kahrehiong ara ale tehn tuhke kei, tehn tuhke oh wiahkihda ara likou, oh ira likauihda oh rukula nan werengen mwetuwelo. Ansou koaros me kitail kin wiewia doadoahk en sapeik, ih me kitail kin wia namenek. Kitail kin namenek, Kitail sohte wehwehki me sapeik e dihp. Ahpw ni ansou me ira sapeikiong Koht, iei ansou me namanek pedolong. Oh lingalingan Koht pedoisang rehra. Lingalingan Koht me I pahn kak koasoia, the Holy Spirit depart. Pwehki sapeik. Iei ansouo me Koht ketido nan iretikitik 8 kohdi, e mahsanih me ni soutik en rahno ira ahpw rongada Kauno Koht eh ketiket seli nan mwetuwelo, ira ahpw rukula nan werengen tuhke ko. A Kauno Koht ahpw malipe ohlo mahsanih, Ia kowe? Ma komwi emen me kin iang wie papah Kauno, ahpw lel ansou ehu me ke sapeikiongadahr Kauno pwurala mwurin, Koht sohte melieiukala de manokeiukala. Koht likilikweri komwi, me duwehte dahme wiahiong Adam, e mahsanih, Adam, Adam, ia kowe? Koht likilikweri kitail aramas koaros me saik esehda Kauno, me kohdohr nan mour wet oh pil pwurala, Kauno likilikweri kitail. Nan 11 kohdi e mahsanih, Koht eri ketin keinemwe. Pwe nan 10 pahn wadek ma 10. Ohlo ahpw sapeng patohwan, I patohwan rongada omwi ketiket seli nan mwetuwel et. I ahpw patohwan masepwehkada oh rukusang komwi pwehki ei kilisou. Koht eri ketin keinemwe, pwe ihs me ndaiong uhk me ke kilisou? Ke sou tungoalehda wahn tuhke me I keinapwihsang uhko? 12, ohlo ahpw patohwan sapeng lih, patohwan sapeng, lih me komw ketikihong ie ehu me patohwanohng ie I en tungoale. Iei me I tungoalehki. Iei iretikitik wet me uhdahn I men wadohng kitail soutik en rahnwet. Nan iretikitik 11, ni ansou me Koht kalelapak rehn ohlo, ni ansou ohlo oh Koht me mahmahsenpene. Ia duwe, ke sou tungoalehda wahn tuhke me I keinapwihsang uhko? A ohlo ahpw sapeng patohwan, liho me komwi ketikihong ie ehu. Pak depe kita kin blame Koht, me Koht me kahrehiong kita kahpwal wet. Me duwehte Adam koasoia, liho me komw ketikihong ie, pwe ma sohte, pwe ma komw sohte ketikihdo liho, I sohte pahn wiahda sapwung wet mwohn silangimwi. I kin medemedewe dahme ohlo sou uhdahte nda mahkohng ie, maing. Ahpw e sohte men ih me sapwung, ahpw e kapwopwohnki eh pwoud. Me duwehte dahme I koasokoasoia, Trump supporter ko arail pedolongla nan White House. Oh irail kau me mihmi nan ihmwo, mih meeting, irail pirekek oh kapwopwohnki me Trump me kahrehda kahpwal wet. Ahpw irail sohte kilang me irail me kahrehda kahpwal wet, pwe irail pirapahla nein aramas usuhs. Eri iei me kin wiewiawi kohdo ansou koaros. Kitail sohte kin men, kitail men pwukoahki sapwung wet, a kitail kin kapwopwohnki mehteio. Nan ei rongorong, nan en irail ko me pedolong nan White House, irail werwerki uhdihsang pirap. Uhdihsang pirap. Oh se pahn pei pwe sen kapwurehdo aht wehi. Pwehki irail kamehlele ma Biden pahn kana, Amerika melahr pahn manaman en eh wehi. Solahr pwungen saledek en pilipil en mehn Amerika. Eri iei me re wie pepeiki, ahpw irail kau me mihmi powe, irail kapwopwongki Trump, irail sohte kilang irail me irail me wiahda kahpwal wet. Eri nan pwuhk wet wasa kiset kadehdehiong kita me ohlo sohte koasoia maing, mahkohng ie. Ahpw koasoia liho me komw ketikihong ie. Eri dahme wiewiawi kohdo leledo ansou pwukat, kitail kin pitipit sohpeiong emen oh kapwopwongki atail sapwunget. Pwe ma sohte kohdo rehi, a mepwukat sohte pahn dierekda. Ma sohte wia met, soahng pwukat sohte pahn wiawi. Kitail sohte kin men sohpeiong Kauno peki mahkki atail sapwung. Ahpw kitail kin kalap blame one another. Me duwehte pil Keieun Samuel 15. Ni ansou me Koht malipe Sohl pwehn kohla mahweniong mehn Amalek, oh Koht mahsanih kamwomwala aramas oh mahn, ohl, lih, seri oh mahn koaros, wipe out. Ni ansou me Samuel wahier dahme kupwuren Kauno kolahr mahwen, oh ih pweidahr, ih kamourala nanmwarkien Amalek, katohrehsang mahn ekei me dene e mwahuwong kaudok. Ni ansou me Samuel pekederla de Koht kadarala Samuel rehn Sohl, oh kalelapak reh dahme sapengkihong Kauno, Sohl sohte men pil peki mahk rehn Samuel. Ahpw koasoia nei sounpei kau me wia met. I sohte kak lipwoari irail pwe arail pahpa kau me laud, ngehi men pah. E keisangehr pahn kahpwalo, oh sohte men ale, dahme pahn nda, kapwukoahn sapwung me irail wiahda. Ahpw dene, se katohrehsang mahn akan me kerimwahu pwehn wia mehn meirong. A ih me Samuel koasoia, mehnia me mwahu rehn peik oh meirong. De kitail kak nda mehnia me mwahu rehn kaudok oh peik. Pwe aramas tohto wie kaukaudok ahpw sapeikiong Kauno. Sohte weksang dahme kitail wadekpene nan Genesis et, me ira wie mihmi nan presence en Koht, ahpw ira pilada pwe ira en sapeikiong Koht. Sohte pil weksang Ananias oh Sapaira nan Wiewia 5, ma I sohte pahn sapwungala. Kilangehr soahng kan me irail ko me pwoson oh idawehnlahr wahnpoaron ko. Irail kilangehr irail ko me netikihla soahng kan me arail oh wahdo mwohni kau, pwe irail koaros en nsenamwahuki. Pwopwoud et ahpw medewehda ira pahn pil netikihla sapwara. Oh ni ara netikihla, ira medewedahr ira en kihsang elep pweinen sapwarao, oh wahdohte elep rehn wahnpoaron ko. Me kitail pahn nda likamw e kin lipwukala atail mour. Kitail sohte wehwehki likamw kin lipwukala atail mour. A kitail anahne mehlel ma kitail sapwung, kitail peki mahk nan wasahn doadoahk kan. Sohte lipilipil ihs me wia atail leader, ansou koaros kitail aramas kin sapwungala. Ahpw ke dehr mweidohng sapwungala en kahrehiong uhk omw likamw. Ahpw aktikitikla ke sohpeiong Kauno, ke peki mahk rehn Kauno. Pwehki e inoukihong kita, ma kita pahn wehkadahng ih atail sapwung kan, e pahn loalopwoat oh wiewia me pwung. Eri, Aramas tohto sohte kin men pwukoahki me irail me wiahda sapwungo. Ahpw re kin men keisang pah pwe mehteio me wiahda. Met e tepier nan mwetuwelo de tepin kepikipik aramas tapihadahr met. Oh ih me wiewiawi kohdo ansou wet, oh iei me pil wie doadoahk nan Amerika, nan White House. Me irail Democratic sohte men koasoia me irail, kumwail mahkohng kiht pwe se pirapahla noumwail usuhs kan. Ahpw re kin idek, ia likamw, ia likamw me se wiahda. Ni ansou me mwekid wet wiawi, irail sohpeila koasoia Trump, rahnwet en katohrohrsang, kakommoaldi, oh sohte pwukoa ieu me pahn ahneki nan White House de nan ohpis, uwen arail kailongki. Pein ngehi kilikilang, ngehi medemedewe Joe Biden me pilipildahr me wia leader en wehin Amerika oh koasoia Trump uhdahn anahne kakommoaldi. E sou kasalehda koasoi en limpoak pwehki e wiahier leader men en duwen arail piladahr. Ahpw ih me I koasoia ni tapio, kitail anahne tehk. Pwehki kitail aramas de paliwaratail e wiahte doun ngehn. Eri mehnia ngehn me awiawdeik, me kahrehda ke kin kak medewehkihda ken pitih Koht, likouda mwomwahu, kohlahng wia pwukoa doadoahk nan mwomwohdiso rahn sarawi kan ahpw sohte mehlel. Me mourki mour en tepel, kailok, likamw, pedolong. Eri e kesempwal ong kita, kita en kak tehk. Pwehki I koasoia me, ni lokaiahn wai e nda me, obedience is an act of worship. Peikiong Kauno wasa koaros e kesempwal pwe wiahier kaudok. Mwahusang kohla, te kokoul, ngihngihngen weren koul, te selin tepin pidpidrengki padahk, ahpw sohte peikiong mahsen en Koht. Oh ansou koaros koasoi likamw pedolong. Ong kita e kesempwal. Pwehki pein Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita nan Kalesia 6:7, irelaud 6, iretikitik 7, e mahsanih, Riei ko, kumwail dehr pitih pein kumwail, pwe sohte me kak pitih Koht. E tepte mahsanih kitail en dehr pitih pein kitail, pwehkida? Pwe dahme kita koasokoasoia kita pahn tuhwong. Kita pahn likilikamw, kita pahn tuhwong likamw. Kaikailok, kita pahn tuhwong kailok. Mwersuwed, kita pahn tuhwong mwersuwed. Eri dene kitail en dehr pitih pein kitail, pwe dahme kitail padokedi, ih me kitail pahn dolung. Kahrehda kesempwal ong kita. Nan pahr et isanki e pil sair, ia, sousou keren nan lukope. A kita anahne wehkadahng Kauno atail soutar kan. Pwe I koasoia me 2021 is a year of promotion. Ahpw ma ke sohte wehkadahng Kauno omw sapwung kan, komw sohte pahn iang keirda. Ma komwi aramas emen tohndoadoahk en Koht men ahpw sohte kin tuhwong kahpwal, ke sohte kak iang keirda pil nan mour wet. Kita mihmi nan pahr ehu me I kamehlele me pahr wet pahn tepin wadohng kita kahpwal. Iei kita mihmi loale. Tepel ih me wadohng kita kahpwal. Ahpw Koht pahn pwongkitahda nan ehu dahkehn pwoson, pwe kita en kak kilang manaman en Koht through komwi oh ngehi, ma kita pahn peikiong Kauno. Kitail wie pepei. Tamataman me I kalap koasoia me kitail wie pepei. Ke dehr wiahki me seiloak en nan mwetin rohs ieu met. Seiseiloak kohwei oh wie kokoul kohwei. Ahpw sohte wehwehki me I pahn nda kita seiseiloak nan mwali, nan takai, ukada. Ahpw kita anahne Ngehn Sarawi pwe kehl en Ngehn Sarawio me pahn sewesei kita pwe kita en kak lelewei idin ata seiloak. Oh Koht pahn mahsanih, good and faithful servant. Kohdo iang paiki en nei kauno pai kan me e kaunopadahng kitailehr. Eri kalahngan en Kauno, pwehki I men iang soangen aramas me Sises pahn mahsanih, good and faithful servant. Kalahngan en Kauno. Nan ata mour, ih me kita anahne, kita en wia aramas en inen mehlel. Ma kita sapwungala, kita nda, mahkohng ie maing. De ma ke pil samwala sohte wehwehki dahme nanpwungen kowe oh pwoud wiwiawi, ma mie sapwung ke pil wiahiong pwoud, sohpeiong, peki mahk reh. Peki mahk reh. Koht pahn kapaiada atail mour ma kitail ahneki mohngiong en aktikitik. Ese me ohl akan me wia leader en peneinei. Me duwehte I kalap koasoia me Pwuhk Sarawi kadehdehde koasokoasoia lih, kitail aramas me lih, a Koht me ohl. Nan Kaudiahl kadehde me Sises pahn pwurodo sapahl oh alehte irail kan me onopadahr. Pahn kohdohte ale mwomwohdiso kan me wehwehki kitail aramas me onopadahngehr. Eri sapwellimen Koht kalahngan ong kita ansou mwahu, pwe dehr rid duwen ihmwo, kita katiasang kapai en Koht pohn ata mour. Kita anahne mehlel wasa koaros, mehlel. Ke dehr mweidohng kailok, likamw, akatat en pedolong nan omw mour. Ahpw nantihong momourki limpoak. Limpoak ni soahng koaros. Eri kapinga Koht, ih met ni mwotomwot me I men wadohng kita soutik rahnwet, pwehn sewesei kita, kadehdehiong kita me tepel ih kaunen likamw men. Eri ni ansou me e koasoiong liho, e wekidala mehlel oh koasoia me Koht kin likamw, pwe dene likamw pwoat men. Eri ni eh koasoia likamw pwoat men, wehwehki e koasokoasoia me Koht likamw. A e sohte wehwehki me e koasokoasoia pein ih me ih likamw men. Eri ansou koaros me I kin rongorong aramas eh koasokoasoi, irail koasokoasoia dahme audepen loalarail. Eri kalahngan en Kauno, ih uwen ni mwotomwot me I men wadohng kita soutik rahnwet, oh I men kita ehupene kapakap oh peki rehn Koht en kak kahluwa kita manaman en sapwellime limpoak de kehl en Ngehn Sarawi en kak kolada pehta, pwe kita en kak kehlail oh kaimwisekala doadoahk wet me pein ih mahsanih nan Luk 9:62, me kaidehkin tapihada me kesempwal, ahpw kaimwisekala me kesempwal. Kita dehr kohkohwei oh uhdi wasa kis nan werengen seiloak wet, ahpw kita en kak lel idin ata seiloak sang ni kalahngan en Koht. Kita ehupene kapakap. Siohwa Koht manaman, mwaromwi me sarawi oh mwaromwi me komour. Se ehupene soutik en rahnwet oh pwukada mwaromwi oh kepikepingahkiong komwi. Samwi limpoak oh samwi loalopwoat, Maing Sahm. Mendahte aht kin likamw pak tohto, komw poakohng kiht. Mendahte aht kin pwupwudi nan ansou kan nan seiloak wet, komw kin sewesei kiht pwe sen kin kesihnenda. Lord, nan ansoun karakar de ansoun kepeu, sohte lipilipil ansou kan me se kin tuhwong, I kamehlele me komwi Koht emen me loalopwoat, komw sohte kin mweisong kiht, de komw sohte kin likidmeliehkitala. I kapingahkiong komwi Lord, mehlel soutik en rahnwet. Sapwellime mahsen, Maing Sahm, ong kiht me wia komour pat, kakehla pat, kaweid pat, sere pat nan seiloak wet. Kapingahkiong komwi Maing Koht, ni me komw ketin mweidohng kiht me se kin pweidi loale, mwenge kan me se kin tungoale, likou kan me se kin likawih, mwohni me se kin pwainki atail anahn akan, sidohsa me se kin dake.